Eh, kama ko lai ko uda ngah ga. Ha, lah tinggi ari batanak aluik lai. Jo bareh ka dibali. Dak lo kato naka lah ngah bakureh ge laki ga. Ado nan ka dimakan lah. Tako lah litak ge paruik. Makan angin suko lai tau ga? Ah, apo jo nan mamarah-marah lah, Lat? Apo agak eh? Iko lah jam bara ari, kalau dah mau batanak, lela ma pitih mali bareh ga. Yo baraka lah Ilat lu. Ka sabalah kan bisa Ilat baraka. Lah 10 taun mau baraka sajo, nyanga lah singgo lah ndak ado aka, mau lela lah be duda deh. Lai jaleh. Itu uda ka malambu dia baliak nah. Ulat baraka se Ulat lu. Itu anak ka dimakan kini ngah. Ko dak apo pandapek solusi di Ilat lai? Namo modeko taruih lah ngah. Namo tingga so jangek pambali tulak ambo yang nak makan di mode uda modeko lah ngah. Ah, nyo iko lah, uda ka bacubo baladang. Ladak ka ladak jo. Bapalak ja di paninggahan ndak ado ladak lah ado eh palak. Oh, palak solok tu baladang cek urang tu malat. Ah, kan samo sajo tu. Uda lah lamo di paninggahan harus baraja uda baso paninggahan lai nah. Ah, cubo Ilat kecek ka Mak Itam. Kan lai Mamak Ilat tu. Kecek an uda ka baladang. Ha, kalau model badeko se awak taruih dek Ilat tu dah barubah iduik awak. Iyo lai sabanai. Sabanai. Lai lah lalok lo beko di sawah den. Uda. Lah. Ilat ka sinan uda. Cubo batanyo anu ka. Ah, Ilat salah mananyo dak? Eh, ding. Uda dak bisa pai ka karajo tingga di baliak lah. Yo, Ilat salah pai. Lah, lai, jadi ka batanak, nak ado pitih. Yo, baraka salah ka sabalah lu deh. Eh, aka, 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 jangan lah Ilat, aka awak dinyo. Lah kariang ah. Tampuak cangkeh. Alhamdulillah, lai untuak lai rago maha kini ah. Paneh. Lah saminggu ko paneh badangkak. Paneh badangkak. Assalamualaikum. Salam. Eh, lah masuak mah. Alah, kau kawan lai lengkau. Ayo, bisuak ari Kamih nah. Iyo. Oh, Mak, danga lah, mau sonta lo, Mak. Ah, ini tadi lo ngecek lah, kau ka talingo kan lai mandanga ka? Iyo, Mak, sibuk mantah-mantah ka manjua cengkeh, Mak, bisuak, ah. Itu iyo, tu upah urang lo do babayia dek Mak lai nan kau. Ah, Lat. Oh, deko anaknyo, Mak. Uda amu kan ndak lo paham mangaleh le lah. Ba, mode tu nak laki kau. Patang mangaleh sitara, mangaleh nan lain. Aku mangaleh alah tu, tu ndak lo lai. Iyo, tu lah parap lo di rumah baliak. Alah, itu dah lah. Nah, nak ka makan mo jalannyo, Mak. Iyo, kalau apo lah, lah luntuak nah. Ni saba se lah ka banyak. Eh, iyolah, ya, saba jak ketek nanyo, Mak, ah. Dia. Antu. Kecek bilau, alai madok ati ka bapalak, nah, Mak. Ka bapalak. Kajo nan ka mungkin, nah, Lat. Apo galak, Mak, manangai? Eh, ndak ka mungkin patah, pas sakali pangku, patah pangku urang. Ah, tu pinjam elok lah, golok urang macam nambah, patah lah, ilang golok urang. Ndak ka mungkin tu, nah, Lat. Ndak jajak jo karajo tu lah, nah. Alah, cubolah agak sakali, lo mantah, baa, tah beko deh. Iyo, kali serius itu, Lat. Iyo, kecek bilau lai, kambau nanyo mah. Ni kalau lah serius, dah namuah nah. Wah, lancak nah. Pado-padonyo, ilia mudiak, kanai gunjiang-gunjiang nah, kampuang tu. Laki sia tu, lupa ilo manyunyuak ka sinan nah, cek. Iyo, kan tu ambo lo nan malu nyo mah. Ayo, entu kalau bapalak entu di sawah, sawah ma nan ka magin kambo? Sawah sia? Ha? Iyo, iyo. Lain nah. Sawah di baru nah. Eh, bialah, dakek aia nah. Nah, satu. Doa nanyo baru, barunyo baru bangka bawang nah. Doa pakai lah. Tapi lupo tu sasih, eh, telepon. Oh, iyo. Sakali jadi sameh barang nah. Ayo, jadi. Nan di Barun yo, Mak? Iyo, nan di Barun. Nan baa di awai sakali deh. Kini kah? Iyo. Oh, sadang samangat kah? Iyo. Anu, pailah, baa dah. Ayo. Lah, mau keceng ka uda mu kayo, Mak. Siap, beko kalau ado kau mambuek gulai nan ganjia-ganjia ko. Ayo, jadi aman lah, Mak, deh. Iyolah. Alun takilai lo tu lah takana deh, Mak, nah. Iyo, iyolah. Yo. Ado, ado se proyek masuak. Iko direntalan iko. Ah, kama lo ka dangkek sangka ayam nga? Di ujuang tanah ado urang marental. Daripado ka pacik masuak dia lah tu. Alah, kato nan ka indak nah, ka mandanga kaba baiak atau kaba buruak ka? Ado kaba baiak? Ado. Ah, yo tu. Turun lah kau nga. Iko turun kau baliak. Ka dirental urak, tayo tindak. Kato naka langang ka diawai. Ah, siko lah ulah duduak. Apo ko lah kaba baiak apo ko dah? Yo pi kaba palak ga? Lai dapek palak tu? Atau lai Cik Maitam sawah ga? Buek lah kopi ciek lah dah. Ko dari sawah baliak dah, udah tadi. Ah, ko ado urang marental kandang. Ih, beko lah tu ni ga. Ka Ka sawah se lah sakali tu, urang lah sudah mungka bawak, pangkua sakali dapek wak bapalak sakali. Ah, tu bapo cek Mak dah? Mintak sasih lah Mak tu. Entu lah kayo, nyo basasih tu jual lo mali rokok bilau. Betu si Amak tu nah. Dak elok manyalang awak dah. Lah, pai lah kila itu pangkua tu ah. Luar angek lo lah dah. Eh, la ilaha illallah, tu tuduak ado tu ah, alasan udah lai. Pamali garam ah. Dak ka bagian garam. Urang sabalah tu dak agiah garam, Pak. Garam, ndak ado garam dipaningga lah garap. Yo, digarap yo. Iyo. Yo, dak doh apo garapnyo. Eh, apo? Balilah ga 2 kilo, kit. 2 kilo sen. Apo sajo pitih? Iyo. Ko bali rokok dah. Dak, dak, kau dah, kau dak marokok karajo dah, dak? Eh, alah bali rokok, kawa yo kawa panggak pitih sado ni. Iyo, diduaan udah tu, dak. Untuang barasil awak siok dek palak. Ah, ka sawah, bah. Rokok ndak yo tabali lah. Untuang lah juo, dak kau dah bawa, capek lah. Dak kau dah bawa ka rumah ande udah, dah capek bawa lah kamari. Bali rokok, bali rokok. Lah. Wah. Lah, udah, pai lu ah. Ah. Yo, yo lah malak nak dapek laki. Ndak ado dabeh, cik alah yo lah. Yo rokok-rokok awak ka dibalian. Ahau! Kuah tingga jo aku lah ka dipangkua sawah ka, kuah. Yo lah lupo se udah lah. Kuah tuduak, pi takuik lah dipanai cakau ka. Eh, dak, kau tuduak baliak dak, di sawah lai do mah. Lah, udah pai lai. Ya, lai, lai. Jan lupo beko anta nasi deh. Yo, yo, yo. Yo sabana karajo nah. Yo. Awas ku indak ka. Jadi. Kuyang kain mungkin. Moroto-roto senyo sabantan. Baladang kito baladang, dibae batanam lado. Bia angek paneh. Kaliak paneh sikiko. Ka ladang juo den. Eh, ko yo panek den ka ladang, yo sarik baladang. Sawah sia, Cik? Sawah sia kah? Sawah Cik deh. Wak tanam urang deh. Oh, ko sipuluik atau padi kah? Padi. Ah, namo padi deh? Sokan. Oh, sokan. Sokan. Nampak laki Sulat tu, Cik deh? Hai. Di sawah laki Sulat tu deh. Oh, yalah, ya, Cik nak labeh je. Sulat si ade, nu sawah di sini balikin. Oh, iyo, mau. Iyo, mau ka paikit nah. Kau nak maitap kau kah? Alah, makan, Cik deh, Lut. Alu ado, alu ado. Oh, yalah, alu ado nan antah urang nasi lah. Kau indak? Oh, nasi bungkuih. Beko lah mantan. Iyo, pasan sajo beko mau balian kah? Oke lah. Yo, yo. Astagfirullahalazim. Kan iyo jo kecek den deh. Lah jaleh nyo ndak tantu manau tantang bapalak lah nah, tantang ka sawah. Basuruah nyo ka sawah. La ilaha illallah. Laki sia lah ko. Hoi! Hoi! Lai lalok ah. Astagfirullahalazim. Bini ang ka rumah Maitab mamintak sawah, ang ka bapalak. Kiro ang lalok. Amak, amak. Amak, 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 kecek ang. Ayo ndak ado setia lah ang ko mah. Yo duduak lah, Mak, lu. Jan dek lo suruah den ka pai ka katen urang. Sana dah, Mak, lah laweh sudah den ka, Mak. Ah, ka laweh. Laweh, Mak. Aduh, kali pangkuang lah, lah baranti. Panek, Mak. Eh, panek ka pai lai, was. Eh, tunggu, tunggu, Mak, tunggu, Mak. Kambali rokok. Apo ko? Ah, apo nak jang, Mas? Oh, tu minto. Tu minto. Iyolah. Lah. Lah, nak pai tu. Yo, Mak, elok-elok di jalan, Mak. Mangkua, mangkua tu ah. Yo, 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 yo. Lah pai Mak ni. Lah ka ujuang nah. Den ulang lalok liak. Ladang tu ka sudah nyo dia, lah. Antah jo lah nasi uda kah. Kama deh. Lah litak nah. Hah, kama kau, Lat? Antah nasi uda mah gak, Pi. Tahu apo lah di warung kah? Oh, maanta nasi laki ka sawah? Iya. Oh, lu tumben rajin ka sawah, ya? Lah rajin mah. Oh. Alah, ka indak. Pas mama ka buek ni. Oko sambal lado, sayua bayam jo kupu tunjang. Ndeh, lamak bana makan, ya. Iyo. Iyo. Ba, ka makan lah lu. Ndak, Mak cako lai ni, singgah di gaduah-gaduah cako nampak, Mak. Antah? Lai nampak laki kau di teko, ah? Ah, lah, bara sudah di lau, Mak. Nyo lalok nampak, Dot. Lalok. Iyo, lalok, mangango lah. Lalok dek kuah. Mano salah caliak, Mak? Mano ka salah caliak sawah? Tahu lah den sawah. Mano ka salah caliak dek kau? Nyo lalok. Ha, ingat kau ndak? Ayo kan, Mak lah makan tangah. Iyo, Mak. Eh, iyo. Pasal lah bagarah lo dek kau. Aku koyo mantun. Ko lalok-lalok lo, duo kali lo rugi mo, cako ka pitih mo lah dimintak elok tu nasi ka mo antan lo. Eh, lah kato aka laki yo, lai ko nyo mo mancaliak ka sawah, caliak. Yo, yo, den nak masuak, den mah mangecek, so cako nyo nampak lalok di den. Amu juo lai mansabuik nan tu lah, bara kali rugi mo. Iyolah. Ko dah makan, yo? Iyolah. Eh, makanlah, mancaliak ka sawah, caliak lu. Oi, lalok-lalok, oi. Iyo, ko lah lalok, Cik Maitam nga dia. Uda nga di sawah. Aduh, nan sudah adonyo mawai. Ah, dah. Eh, alah, ilah, lah, yo nak ado kato nakal lah, ha? Lalok uda di sawah. La ilaha illallah. Anak bakarajoan seak cako kan sudah baru. Eh, la ilaha illallah. Ayo ko lah kacau kabirau, takako ngak kacau kabirau. Ka bapalak, alah bacarian sawah. A pupuk garap, alah bagi pitih. A rokok lah bagi pitih. La ilaha illallah, bialah ambo nak mali gincu, asal lai balian garap pupuk sawah ngak cako kan lah be di uda deh. Eh, alah, jan bagi ndek dapek laki, la ilaha illallah. Jan birau-birau jo, Lat. Pitih lah bagi Mak Itam di 50. Abih ko pitih-pitih ka, urusan uda di ambo lu. Ah, lalok lah dah di lua beko, jan baliak-baliak dah. Lat! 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 Oh, Lat! Lah lari yo pulang. Yo rancak ka ladang nak. Salah lok siang.